Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Шемара Мустафа ал-БугӀа олуш вай ШафиӀи мазхӀабехь дуккха а Ӏелам стаг ву. Цо элира шен къамелехь, цхьана мажлисехь вай долуш Ӏилман. Шайн Шемара баккхийчу Ӏелам наха олуш дара: «من ليس له ورد فهو قرد». Вирд доцуш, вирд ца лелош верг иза маймал ду аьлла. Цундела, вежарий, йижарий, тӀаккха вирд ца лардеш, маймалш хила а ца гӀерташ, вирдан инкарло яй, тӀаккха маймалш хила а ца гӀерташ аьлчи, вахӀабисташ хила а ца гӀерташ, хаза Делан дуьхьа, Дела хьехош, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дуьллуш, вирд ларде, хӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Далла уггар дукха езаш хила йолуш йолу Ӏамал ахь даиман еш ерг ю», аьлла, и кӀеззиг бен яцахь а. Дала тӀаьхье беркате йойла вай.